kapatid, katago-tago ka. We love you and God bless. Happy 87th birthday, Lolo! Today, Jemima is going to be singing a song especially for you. But before that, here are some birthday greetings from your relatives and friends, our uncles and aunties. Manong Pedro, happy birthday. Makiktot ka siguro, taapay nga amok ti birthday, impaka-amok da kanya. Kat dinawat da piman, nga i-greet ka mata. Nasam nga yung magami ni kinabayag tayo nga nagkakadwa. 87 years old, imagine. Kung umadanon man day tama nung Pedro. Uri no kaskasa, no kat kanyayo ka daw bunjing ini nga, piswak. Inom yung ini ni, madanon pa ilang gayang tikastang nga taw-tawin. Kasjay man lang ni Manong ka, berhilyo nga ka, ni Urka. O, naabot na. Gas mo, katno lang ba't nga impan na ni Manong ka eh. So, sapay ko nga, tamababot ko mo day tataw-tawin yung aray na. Sapay ko matagkita tapay. Kayat ko, ti umay ditayan mo. Namday ti tiyempo na nga, ti mangipagpagal. Adamot di video ni Andrew, ayun ko, at binidok ni Andrew. Imbagak nga birthday, i-greet na kamanmat. Kung nakanya na nga sa, kitkita pa itikadwa ka ta. Nga mabalin na ka nga, makitam nga, adapay mo't nga si Bibiyag. Happy birthday, kanyak! Pare angkot apa yang malagip dak? What? Ay malagip dak. Siyang lana. Siya ni kuha andro nga. Pero mo na amo lumalagip dak bay. Okay, thank you. Happy birthday. Kumusta ka? Kumusta nyo man ah? Say, Oli ba, itag manihaw. Katanda ka no, ti profesyonalan nga mga disisya ti sinyo. Balinganan pro. O, ano yung tag manihaw nga sinyo? PUJ. Kumusta nga, Uncle? Happy birthday, yun naman ah. Birthday. Okay. O niya nga rod, Mang Pedro. Happy birthday man na. Hello there, Uncle Pedro. On this occasion of your 87th birthday, I and my family wish to extend you our greetings. Sapay kumata, nakaradkat kayo nga kanayon. Tapno maragpat yo ti centennial age yo. Matago-tago ka, Uncle. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to my amazing uncle. Stay good, health po. Love you po. God bless po. Matago-tago kayo. Have a blast. Enjoy your special day. Cheers. So, na kayo amin dito, kakabsat. Auntie kan uncle. Maragsahan kami unay. Sapay kumakan apo ta bendisyonan da ka, ikan da ka ti adupay nga tawen. Tapno adiwada, tangtangadan mi si amami. Happy birthday! Katago-tago ka. We love you and God bless. Blessed, happy 87th birthday, Uncle Pedro. Maragsakanak na naabot mo ti 87-year-old nga taon mo. Idawdawat ko kaniya po nga naragsak ka napigsa ka nasalunat ka. Tanong makadkadwampay dagito'y anak ka apom. More birthdays to come and God bless, Uncle Pedro. Celebrating one's birthday is wonderful, but it's even more wonderful when you get birthday messages from your friends whom you haven't seen in ages, your niece, nephews, in their families, far or near. And the last greeting was from the governor of Benguet, Uncle Melchor. If you end up watching this video, thank you so much for taking your time to extend these wishes to Lolo Pedro. I'm very sure he will really appreciate these greetings and be really happy. Now the most awaited song by my sister Jemima. Here's the song! Enjoy watching!
once again, happy birthday, Lolo. Stay safe and God bless. Enjoy life the way you want it to be, because happiness is free and will always be. Love you. Bye. Bye.